وعلى آله وصحبه وأتباعه وتابعيهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Waba'ad, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga palanggungan sing kami hatiranan, yarin na isab kita niyo waktu na to, amunin waktu hikarwa, amunin puas maghrib, murah-murahan, taufikan kita niyo sin Allah subhanahu wa ta'ala waktu ini, sarta panghindua asing kita katantan, habang mayan, in waktu na to ini, mahinang persababan bis tahun katutan yung sinallahu ta'ala lutuanan marana to padlaw gana-gana. Manjari inbi mga pengajian ini hawak to ini insyaallah subhanahu wa ta'ala kalau magpaid da katutan yung katan amoy in manumtum kita si mga kahalan sin amoy nagpuunan katutan yung ini dahil diha hula na to. In pangajian na to, amo na in lang niya sabab sin amoy in kasud sin agama Islam maripahula na to. Amo na in hula Pilipinas. Na in pagkaradya nini lang ta indigenous imbya mga suy-suy bangbiya mga umukab kita-kitab, mataod indigenous, suy-suy long ta, dahin namayan ha hula na to ini, amuin iabutan long ta sin pangadji sin mga sila, amuin nagpangadji atawa long ta nag-school, iban na sin mga kaibanan long ta suy-suy rin nga mga guwa hula, dahil dito ang mga European to, intungod paparkala sin pagtagna sin atawa sabab sin kasud sin agama Islam maripa hula na to. Na in mga inikatantan, aun doon haon wala long tapiag akaran sin sila dahil nga mga suy-suy ini, laong niya ini nahinang sabab long taray nga ingat baya day sab sin Allah subhanahu wa ta'ala in kasud sin agama Islam panagnaan maripa hula na to day nga para sababan sin mga Arab amin long ta magtutulak-tulak iwan na sin mga Arab amoy in maglilito-lito bihat maglag usaha iban na si mga sila amin mangita-ngita si mga kahula-hulaan mabaya nila biya mga abuton na mga inilong niya inindaginis imbiya mga baita si mga sila amoy in magsusuy-suy sing kahalan sin hula pakanya na manjari laong niya aon dahil nga mga sila amin bukon sa suy-suy sa sumakawa hilukis nila isulat pakatas inbiya mga kita nila kaya sakupan nila iban si mga katan kaya suy-suy kanila hirukot nila pakatas sampay pa amin jaman na to ini kabaakan na to ilimpa sin bunga lima nila ang mga kakitab-kitaban na long nga ron haon dahil ha mga ini kiyabayta doon nakalukis in hula na to ini halom sin kitab laong niya kalukalubaha in kabtangan amoy in ini masuok siya pabunal at tawa amo na siya imbunal biya sing kabtangan laong niya sin hambuok tagda po sing kitab pagtawagon al-Sheikh al-Allama Syamsuddin
ibnu Abdullah Muhammad al-Ansari ad-Damashqi. Kitab niya, pagtawakon lang niya, Nukhbatud Dahar fi Ajaibil Barri wal Bahar. Ini kialukis sinambuk alim ingan niya inihi Syekh Syamsuddin ibn Abdullah Muhammad al-Ansari ad-Damashqi. At niya insini daing hawla Damaskus, amo na in Syria yaon, ingan sing kitab niya pagyanon Nukhbatud Dahar fi Ajaibil Barri wal Bahar. Inagi niya, laong niya, dakhala qaumun minal alawiyin. Hati niya tumpukan ini atawa ini kaum, bangkaw imian na kaum, hati niya mataod manusia. Nag-aarad, aun kabtangan lang niya, piyag ini uhanan sin mga Shia Alawiyah, in mga paglunsol ini, atawa pag rihla lang simbaha sa Arab, atawa iban sin amuin pag-usaha-usahay ni, naglawag sin amuin hawno sila mga makabaak sin usaha marayaw. Nalong niya, doon hay ni, nakabutang nga aming kitab pagtawakon Nukhbatud Dahar fi Ajaibil Barri wal Bahar, nakasudlaw niya in kauman si mga Alawin, ha? Hati niya Shia Alawiyah fi Sitti Jujur Ash-Sharqiyah tusamma Sili. Laong niya nakasud in mga tumpukan si mga Arab ini, patu ay unom laong ta biya mga pu. Unom po laong niya diha ini dapit maripa amuin lugal na to ini. Maripa, ini Malaysia, Indonesia, bihan yan, pagtawakon lang niya Sili. Pag yanon ini, amo na in Silibis. Bihan, labay rin diha Silibis, pastawtanu biha. Manjari mga sila ini, naghula-hula na rin doonhan. Sarta, tana sa lupiha. Doon na silahan, nakapaakbi ang mga paghula, sampay nag-anak mga anak na sila roon, naghula ha lokal yan. Waman laku alayha. Sampay in mga sila ini, amunin biya mga nahinang, biya mga ini, nagkawasa roon halaw man sinamin hula kaya roonan nilaan. Sampay lang niya roonhan, iabot na sila sing kamatay nila. Wamatu biha. Na doon hay ni, lang sinamuin ini, muallib sing kitab ini, Waqala rahimahullah, baita niya roonhan, qala ahlul ilm bidalika wa min ajza'i Sili ba'du juzur al-Philippine. Baita doon haon lang niya si mga sila amuin ini tagapangingat sim pakaradyaan sin amuin hula diatunganan si mga sila ini amuin mga Arab magtutulak-tulak ini. Iwan na lang ta si mga sila amuin mag-usaha-usaha na lang ta daing ha mga ini parbahagian sinhula Sili pagyanon daing ha Silibis amo na unom na sabuted to amo na lang niya in Juzur al-Philippine amo na in kapupuan sin amo na hula Pilipinas amo na hula na to ini. Pagtawakon bihan sin kaibanan lang niya Azra, Malaysia. Hati niya in pagyanon Azra ini, bang ibarat ini nakabutang pamano siya, amuin Bujang bihan. Hati niya si Bujang ini, biya mga way pa ba, nasusud si mano siya in lokal yaon. Hati niya biya sa kaulawla sila ini panagnaan nakasud palam sin hula yaon. At tawaway pa nasusud si mga tao ini amin bukod, ini asalan naghula din dunhan. Amo tulong ta. Naman jari, biyayta dunhan long niya, wa dhakara ba'du al-muwarrikh al-Urubiyin. Aw ni sabbayta long niya si mga sila, magsasal sila, dahil nga mga Europe to, mula Europe,
sampai nakabutang ha mga kakitab-kitaban nila damikian, laong niya wasalu asadatul alawiyina fi Sumatra. Si Mampay isablong niya inamuin mga ini ibutang ta biya mga amin bangsahan dahil ha mga ini si Alawiya maun pa Sumatra. In Sumatra ini amo na in labay harap maripa Indonesia. In labay maripa Malaysia amo na long ta in labay rendi hasili amo na pagyanon silibis. Na doon haon long niya in mga sila ini amin labay pa Sumatra. Yaon lang niya, doon ha amin lokal yaon, ini kakitaan mo in mga ini uno tahon sila nakasud palaunsin, hula yan. Mahita sabab, hawak tulong niya bang abutan na sila sing kamatay nila, ipagsulat nila hasundok, sin amin miyatayad to, bangka no ingkaratong nila maun palukal yaon, sarta iban uno lang niya tahon amin in sila yaon na wapat. Narihad to namin hipagbutang, hipag ini sangkap nila at walong ta okilan nila imbato, doon hinangon sundok. Na amuyan lang niya in mga pakaradyaan ini nakasud mariin amunain mga sila tumpukan ini. At ini nagnakura sin ini mga yadto sampay kaya sulat at ini mataod din kanila amunain mga sila amoy ini dahing ha mga siya Alawiya. Ang kanaon biya mga nanubo sampay rikato biyan kaya nga nanlong ni mga salip ini Alawi. Bihad to yan. Na amoy hati niya mga bangsahan. Bihad to sabab na yung mga siya ini imaapas sila bangsa. Sabab biya itakato tanyo si mga sila amoy in long ta nakapangadji sin akida. In akida sin siya nagaagad lang niya in pag-ianon ini amuin wirasa iban sin riasa. Hati niya in amuin sila maksud nila amuin grupo si mga ini hati ni grupo si mga siya imaapas sila bihan sin amuin maglawag sin turunan nila harap para Rasul sallallahu alaihi wasallam. Iban lang niya sinamuin pag nakura, umapas pag nakura. Nangkan na yung mga sila ini, nahinang sila lang ta, amuin, nagnakura ha mga ini kahula-hulaan kaya hugpaan nila. Bihan sampay miyabot maripa, lauman sin, wala na to. Na inyan, way pagduarwa lang ta, in nakauna kaya hugpaan nila, wang ini imbis tahon ta, amunain hula ta, amunain hula Pilipinas, lang ta, amunain lupa suog, sabab amuyaon masuok harap maripa Malaysia lang ta. Dahil ha, ini tawi-tawi yaon, lumaton mari, sampay maripa, ini lupa suog, na amuyan inbiya mga matarang sampay, ini simaplag na nakasud maripa, lauman na sinhula Pilipinas sa katibuukan niya. Amo yan, mga katawtay manguran ha, agama Islam. Nasawabin yan matarang sampay nakalukis sa mga kakitab-kitaban na tawabuk long ta, haka iskul-iskulan, kabakan mo iskul ha, ini hula Pilipinas, in panagnaan agama, da hindi ha hula Pilipinas, haway pa nakasud mariing Kastila, na mga Muslim long ta, nagngangan sila Muslim. Sumakawa, in mga sila yadto, na bukon sila mga ulama bihan. Bukon sila amuin lang ta lahal hatungod simparkala hukuman sara sababin sila tulong ta amuin mag ini tutulak-tulak amuin mangingita-ngita maglawag simbya mga katanaman iban mag-usaha-usaha in amuin kakahinang nilayad to. Na in mga sila ini hati niya tanda dahil ha mga ini jimadya to, hatimpo nila yan to, amin miyabot lang ta, insuy-suy sampay pa amin jaman na biya simpangumulan ta ini, na hawak to simbya mga pagnakura, sim mga sila ha tiap-tiap lugal,
tiap-tiap kauman na in mga yaon katantan mataud doon haon bukon amin panghindo sin ini ka-Islam long ta inamin diara nila. So may ta bang tahibalik in kahalad bihan maripajaman sin Rasul sallallahu alaihi wasallam amuin timag na long ta doon haon haula Arab in amuin pagdaak sin Allah subhanahu wa ta'ala hapamho na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawak to amin imumul na siya kapatantahon doon hayan na ini kahalan sin pakaradyaan doon amuin imano siya nagkukupor patuan Rabbul Alamin nagsisirik bihan nagtatag-ipon habarhala hati niya wairoon na biya mga amin aturan tungod paparkala pag-agama amin kasabunnalan dahil Allah subhanahu wa ta'ala dahil nga sabab yadto amo na in karaak sintuhan Rabbul Alamin hapamo na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam amuin napi dahil nga mga pini sin Allah subhanahu wa ta'ala mahinang kahinapusan daak niya amuin magpasampay sin agama niya marilong tapa babaw sin gumi ini namang takawaon in pakaradyaan nito, hawak to sing kajahilan, hawak to way pa in Rasul sallallahu alaihi wasallam, amin naraak sintuhan na to Rabbul Alamin, sampai doon haon in Rasul sallallahu alaihi wasallam, na aun siya long ta iniipon, na in pag tawakon long tahi Usama, ini Hijaid long ta, Hijaid ibn Haritha. Ipon sin Rasul sallallahu alaihi wasallam doon hayan nasampay doon haon in Rasul sallallahu alaihi wasallam sabab sing kita niya dayaw sin amuy in bata amuin dihil kanya sin asawa niya long ta amo na ni Khadijah radhiyallahu ta'ala anha nasambil iyang niya anak na hawak to in siya dia aksin Allah subhanahu wa ta'ala magpasampay sin agama doon hayaon amuin nabatal na in ini pag-ipon doon haon hawak to lang tain amin ini Usama ay namin ini Izaid amuin nakapagtiaon iban simpang tungod sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na doon hayaon lang ta, amin sampay nakapagbutas sila, doon hayan, dahil amin pagbutas nila yadto, na amo na naasawa sin Rasul sallallahu alaihi wasallam in amin bituanan niya. Amin tanda, lang ta, in tungod paparkala sin, ini asawa sin anak, bang siya anak lugya, na di man jari asawahon sin ama. Na ini hati niya in pag ini tiaon nila hatalkala nagbituanan na in ini Zaid iban sin ini asawa niya amoy in naasawa sin Rasul sallallahu alaihi wasallam sabab inyad to hati niya wala bista sin Allah subhanahu wa ta'ala in sila amuin magtali anak matan hangan sin agama Islam. Namuan, sura hindi to hadto amuin nabatal na in ini pag-ianon pag-ipon. Na, bang tahibalik maripakahalan si mga sila amuin nagnakura halawm sinhula amo na in nagpuunan day nga mga Arab ini nakasud maripalaw man sinhula na to tanda sinway roon ini atawa kulang impanghati nila sinukuman sara sinagama Islam ini si maplag in pag-ipon hajaman nila yadto. Amin pagbihon in tao bihan hiragang si mga kaibanan sampay ri makatiyo-tiyo in mga tao gimbabihan bang makalod madto pahigad hindi nila hilod pahigad sa babsin amoy ini sagdaon sila sinamuin tao higad bihan o sampa hiluan pa sa sakatan bihan dahon pa dugaing lugal hiragang didto halugal
ini dugaing bihan. Bihad to inji majato, ha amin timpo, jaman laung tasim mga sila amin nagnakura ha, lauman sinhula na to, amin nagpakikila bat bahasa in sila to Muslim. Bat in sila aun ka Islam nila. Na imang ini mataod dahil nga mga kakahinang batal ha agama Islam, hihinang si mga sila. Biya si mga laung ta nagdara, ini pamarinta hatim po nakaunayad to, na sampay mga kaw sila mga kaasawahan sing kaibanan. Bihan, mangaon babae kabayaan nila bihan, misan takabana. Inyan to, inyan, wayroon pag ini duarua matarang indi jimadya to suy-suyan. Amoy in lang ta agawon si mga sila in asawa sing kaibanan, asawahon si mga sila nanakura. Tanda in, amoy in sila kulang datuod in panghati sin pag agama sin sila hajaman nito. Na asa mabiyadto in mga pakaradyaan, amuin lang ta habya na sin jimato ha lauman nato bihaon. Ini nasuway nato ini pag inu-inu in mga pakaradyaan jimajato ha lauman nato. Labi-labi na tuod, India rasim pamo nato Muhammad sallallahu alaihi wasallam sarta piagbin niya kato tanyo, laung niya, taraktu fikum syai'aini ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abada. Kitab Allah wa sunnati. Hipagbin ko kanyo indua parkala. Bang niyo ini pag-anggaw taan, manggayunggong kamuriha dua ini, di na kamo malaong salama-lama. Unin pagyanon, amo na yung Quran, amo na in dustur sin agama Islam, undang-undang sara sin agama Islam, bang kamulaong niya doonhan, amuin manggayunggong ha amin sara yan, sarta pag-anggaw taan niyo, rin na kamo malaong salama-lama. Na amuan, na sarta indiyara sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, amo na yung Quran mahamul liya, inyan, ni maog siya harwa lokal da ini. Bukon hahula Saudi Arabia katanta niya kya naugan sin ini Quran. Harwa lokal da Makkah, Madina. Wayroon na nakagawa madto pa mga uno-uno na lokal halawon sin Saudi Arabia yaon kya naugan sin ini long tareng ha mga ayat halaw man sin Quran. Nalay may luwa na tuod, bang dugaing hula na. Misanin hula Saudi Arabia hadya, duara lokal in kaya panaugan sin Quran. Amuin sampay in siya long ta natikmud na siya katan na jukup in amuy in katluan kajuds sin Quran mahamulya. Na amuyan. Naman jari, dahil ha mga pag inu-inu si mga kaibanan, labi-labi na hajaman na to ini, in mga parkala, laung ta maita, laung ni habihayaon jaman, in nakaunayad tubiya mga nagsusulot-suluting katantan, amuin wayroong pagsasaw, at ini uno-uno na hadyan biya kakahinang sintao, misan pabukon yadto kimukugdan hasara, bang imyanin tao nila mudha pag-agama, nanganan da sintao pag-agama. Inyan, agad mga agad ha amin kalunok sim pangatayan sin amin kita, bang kita makakita uno-uno na hinang, amin biya luparagbus kabayaan kasinguran, na inyaon katantaan, mahinang na sambil, amuin, at tabiat na sin, manusya amin simisingod yaon, na mahunit na igon dahil halawman niya, labi-labi na inyaon, bang amuin naglaton manglaton na rin hakaapu-apuan bihan, in mga kakahinang yaon di na maig dahil ha lauman nila. Nabihan yan. Naman jari, in pakaradyaan, sin agama Islam. Dahil hajaman sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, hawakto niya, doon hamak kahalaw sinhangpo tagto katahon, amuin katan sin, amuin pagpaanib sin Allah subhanahu wa ta'ala, sabab yaon doon haunin pagsirik halaw man sin Makkah. Sabab in taod sin piyagtutuhanan sin mga Quraysh doon ha lawn sin Makkah, amuin doon naka ini
lilikos halom sin ini kid sin Baitullahil Haram yaon, sampai halom sin Ka'batullah aon para hindi to halom niya, na miabot siya tung gatustag kaanuman Tuhan piyagtutuhanan sin manusia. Amo yan mga katawtay manguran, haagam Islam. Naman jari, pag ini sud nagbalik sin Rasul sallallahu alaihi wasallam puas sin paghijra niya. Dahil paghijra niya, naaon in pag ini pagsulot sin kuray sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amo hindi na lang ta aunon in pagbuno haantara nila. Doon hayan, sabab nagsulot na doon hayaon ini miabot hangpo tahun long ta inamuin piyagsulatan biha natin niya in sila di magbuno magtubihan halom sinangpo tahun yan to. Naroon hayaon wala dalimugay pasalansin aon daji mato doon haon kahiluhalaan amuin naawon in nalapay na in amin ini dahin diha tumpukan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Doon hayan sabab na dahin mga piyag-isunan nila isiyo-siyo in gimua dahin halawman sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nagmurtad at inya nagbing pakakupor sarta nagsirik na inyan di naman jari magbalik man to para Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na sarta lang niya doon hayaon isab na bangaon doon haon amoy in ini simud paa nga Islam hawak to sin halawman na sin pagsulot yaon na di man jari madtupa ilaw man sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nabihan yan. Naman jari doon hayaon tampay rin ang mga kasahabatan si Magda, biya lang niya wayroon biya mga kaadilan, may tabang aun gumuha, dahil haka-Islam madto papagkupur, di nahibalik maun pa initumpukan nila, at initumpukan si mga muslimin. May ta isabang aun sumud pa agama Islam, di man jari paharapon madto pa Rasul sallallahu alaihi wasallam, hati tumpukan niya. Na, inin Rasul sallallahu alaihi wasallam mabuntul siya, iban, in siya, mahal ka kanya impiyag isunan, in niya to akarod niya hadya, na doon hayan, nahinang sabab doon haon, amoy in, naon in tumpukan, amin wala, lang ta, nakakadto pa Rasul sallallahu alaihi wasallam, hawak to in sila simud na paagama Islam, pagkain Rasul sallallahu alaihi wasallam, iyan sila bukon in maksud bat ini, di takamutay maunbihan hangan sing ka Islam sa parkala amin piagsulutan nari kamo manjari ini sumud maripalawman ko sana inyan katantan insyaallah taala dihilan kamo sin Allah taala runhan amuin ini karayawan atawain kamo pariraon da sin Allah subhanahu wa taala di kamo kapasaran nahinang yadto para sababan na aunin buno yadto nalapay in mga ini kasahabatan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam na doon hayan dahing hapasal si pagbaus-baus si mga sila amin wala nakasud palaw man sin Rasul sallallahu alaihi wasallam amin in sila imaton ha mga Quraysh naroon haon sampay nalapay na mga kasahabatan sin Rasul amin yaon halawman niya naroon ha tumyug to imbya mga pag ini sulot yadto amin nahinang sabab in Rasul sallallahu alaihi wasallam simud pamakka al-mukarrama didto hadto amunain ini laungta doon hayaon ibutang tanahinang na ini Muslim katantan sampay si mga nagkukupur biya na sin nagnanakura kanila biya kanabong Sufyan amin naka ini lamod na rin ha mga simud pa kama Islam hawak to sampay roon haon wayroon nakabaakan long taha Jazira Arabia amuin nagkukupur nagsisirik na hinang na sila Muslim katantan. Naharihad to in luparagbos niya. Harihad to Muslim na bang matan-matan in mga tao amin kaya sulat ini halawm sing kitab nakasud maripalawm sin hula na to. Sin malano na in ka-Islam kuas daing haamin kabing sin Rasul sallallahu alaihi wasallam pa Makkah.
mahita aon pari amin nagngangan Muslim hawla natubihan, yaon doon kanila in pamarintaway roon kaadilan. Yaon doon kanila in pag-ipon. Hambok tanda sin in pakaradyaan yan, hati niya, way roon panghati nila sin ini kahimut-mutan lang tasin sara sin akamahati niya kulang in panghati nila. Naamo yan. Naman jari dahil nga mga ipag-ino-ino sing kaibanan, long niya in sila kamaasan, nagsusulot-sulot, uno-uno na hadyan, biya mga hinang neto, biya way roon biyaan pagsaggaan, misan pa in hinang wala na nakaamoy adto, hilamod nila paagama, inya unlong niya hati niya marayaw hikarayaw, na man jari hadyaman na to, biya mga hibutang ta, mga tahon, ini 1960 yadto, timagnain biya mga aun na nakagawa, pagwa hula nagpangadji, labi-labi na tuod halukal amoy in, kaya naugan sin Quran, amo na Makkah, iban sin Madina, sampay nakawi sila maripa, hula magtubihan, nagdara na sila sin kasabunnalan, biya sin kasabunnalan, hajaman sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, iban na sin jaman sin mga kulapaul arba, amo na in, mapuas ding Rasul sallallahu alaihi wasallam nakasubli in Abu Bakar Siddiq sin tahon hangpu tag-isa. Tahon hangpu tag-isa, patahon hangpu tag-2. At ini sa kira-kira mga labi-labi ra 2 tahon in lukay-lukay sin Abu Bakar Siddiq nagkhalipa, nakasubli na in Umar ibn al-Khattab. Mapuas ding kaniya. Bihad yan. Na inyaon katan bang mo o kayon ing kakitab-kitaban, kaadilan katantan, biya sa kaulaulay in hajaman sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, biya da sin jaman hawak to in Abu Bakar Siddiq nakasublikan niya nagdarungan sin pakaradyaan pag-agama. Damikyan hajaman sin Umar ibn al-Khattab, amoy in sambil kaya hinangan na aturan ing katantan. Hinangan na aturan ng mga sundalo, aun na paggadji kanila, iwan si mga naghihinang mga kaupis-upisan, aun na paggadji kanila, aun nakatantan aturan, biyutang bihan, bang biya din nilo paragbos sin pagparinta, sampay ini singuran sin, mano siya alaw man sin hula ini katan. Alaw man sin dunya ini, bukun sadya in simingod lang ta, ini, amin Muslim, nagdangan Muslim, sampay sin kafir, bihan yan. Biya na si mga jimajatuh hajaman na to ini. Amin iabutan kita nyo sin sakit panyakit ini. Amo na yung COVID ini. Na in hajaman pa sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Biyita niya kato. Bang kamulong niya na karungog aon sakit. Kimugdan palawm sin hula. Yaon kamu hahula yaon. Ayaw kamu mag-ig. Daing haamin hula yan. Kana simbuga deng hasakit di matung. Bang isab kamulong niya, doon haula niyo yan, di matung ing sakit, aon hambuk hula yaon, mabaya kamu madto, paamin lugal kiyog dan sin sakit yaon, ayaw kamu isab magkadto. Nauningan niya ini. Amo na sayan, inji majaturi kato, amuin pagyanon, amuin, mag-quarantine kita, bang kita migdaing haula, tamad to kita pahula dugaing. Bihan yan. Atawa, in maksud doon haon, namin di na kau paigon, dahil halawang sinhula mo. Suway kau magsuab. Kita kau yan, mga kataw-tay manguran, isin nagtagna yan. Rasul sallallahu alaihi wasallam, in panghindo yan, nasampay di matuha, waktu sin Umar ibn al-Khattab, amin laungta, ini kapituan, laung tanga ibuin mga sundalo sin Islam doonhan, kiugdan sin sakit kulira, haamin yadto, na bihad to inji matulong ta, haparkala yadto, inhinang hi Amr ibn al-As, hawak to siya na nakasubli nagdarungan bihan, laung niya na sumakat kita nyo pataas simbo daon. Doon kita salta, magkanat-kanat kita nyo ron na taas simbo daon. Supaya ri maglamin. Nakita kami yan, nyari di matuhalaw man na to. Naamo yan mga kataw tayo manguran na kama Islam.
Nain mga tumpukan in hikabalik ta pa amin tumpukan nakasud palom sinhula nato. Bahasain ka Islam diara nila. Nain mga Alawiin pag iano nini Shia Alawiya, iban na si mga Shia Fatimiya, iban na si mga Shia Ismailiya, iban na si mga Sufi, nag-agad sila ini katantan, amin nakasud palauman sinhula nato. Sabing tanda niya na amin puas sadya sin amuin lang tapag maulod sin hula Egypt hawakto na liberate sin si Apatimiya in hula Egypt, amuin nagpaaon sila sin panagnaan pagmaulod sin tahon tung gatustag kanuman tagdua. Tung gatustag kanuman tagdua. Amuin panagnaan to, di siya nagpaaon sin pagmaulod, si Apatimiya. In nagkainakon atawa nagpaaon ini, amo na in nakura nila, hati niya parinta. Nakatoy kuno bang parinta imanawag-tawag. Parinta magparkala. Ingkatan raayat sa yan, lumurok katan. Bihan. Naamo yan in Jimato. Na, in amin parkala, sin amin nasabot ta ini, nakasud palam sinhula ta, biyay ta kato di ha amin kitab, yanan ko kaina, nukbatud dahar fi ajaibil barri wal bahar, di matong sila ini nakasud, daing ha Silibis harap pa Malaysia, daing ha Sumatra harap pa Indonesia, ang panakalaton maripahula na to, sintahon lang niya fil karnil khamis. Hati niya, haamin tahon 500. Tahon 500. Bihan. O sa kira-kira, puas yung pagmaulod ha, ini hula Egypt, sintahon tong gatos tagka numan tagdua, ini mabista na siya, laungta, ini 4th century. At ini pagsud nila rin pa 5th century. Nara nila na maripalawm sinhula na tuin, pakaradyaan pagmaulod ini. Bihan yan. Naamo yan mga katawtay manghuran haagama Islam. Asabab yan, naamo to kailo in amuin kesinguran si mga kapwa-puan na to in mga kakahinang ini. Na doon hayan, in pagpuas sa laggo-laggo day sab, pag-celebrate sin pagmaulod, amo na in tahon laung ta ini unom nga katos tagkatluan. Hati niya, 7th century, inamuin wakto ha, pag-ianon pag-ihtipal sa Irbal Malik al-Muzaffar Abu Sa'id. Ini, damit kiyan daisab, nakura daisab sinhula, in nagpaaon kaniya sa si Apatimiya raisab. Ang yan mga katawtay manghuran. Nahasabab yan, bang muhibalik maripakahalan, sim mga sila nagpangadji, amin matan pangadji, puunan dahing ha Rasul sallallahu alaihi wasallam, dahing ha Quran iwan sin sunnah, na asal magsulang mahadyain, amin dahanan sim mga sila naghinang wala piyang daakan, wala jimatu ha waktu sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, wala jimatu ha timpusin Abu Bakar As-Siddiq, wala jimatu hatim pusin Utsman ibn Affan, wala jimatu hatim pusin Ali ibn Abi Talib, wala jimatu hatim punasin mga Umawi, atin niya nakasublihi Muawiyah anak sin Abu Sufyan, sampai laungta naubos im mga kasahabatan katan nawapat. Simuno sambil naubos im mga tabi'in. Simuno im mga tabi'in. Way sila ini nakahinang katan. Simuno in upat madhab. Wala da sila nakahinang katan. Simuno in mga ini re-record sin hadis yan. In the Bukhari, in the Muslim, in the Ahmad ibn Hanbal. Wayro ni katantan. Nakahinang sin mga hinang ini. Na yung mga ini, laung tana, ini kakunahan na dya, hay siyo in nakahati, nakaingat, mamayta, bukon hipang logos inagama.
Sabi sin Allah subhanahu wa ta'ala, la ikraha fid din. Way paglugos ha agama sin Allah subhanahu wa ta'ala. Sampai biyayta pa sin Allah subhanahu wa ta'ala, hambuk lang taayat, apatukrihun nasa hatta takunu mu'minin. Uno, luguson ni manusia supaya saya mahinang mu'min. Ayaw, di kita menjadi manglugos. Ibaita ta sadya, bang siya kumahakad, alhamdulillah. Bang siya kumahakad, alhamdulillah. Simuda, makapuas kita. Sebab di isang manjari, intaw makahati, kaya hatihan nin sarak dengan Quran, ibang sin sunnah, di niya hipasampay. In kita kaya wajiban amanat yariri ka to subaita hibaita. Labi-labi na mga kalasahan mo, kampung mo, bagay-bagay mo, nabang kamala sa kanila, subay mo baitaan sin, amin, ini, langta, amin kamatanan sin pag-agama, karena magbagay-bagay yan, sukatun sin napso niya, hadlaw akhirat lawakon niya yung bagay niya. Nalabi-labi na to din magkampung, maglawag-liawag yan. Sabab papagbahamuukon sin Allah subhanahu wa ta'ala in tiap-tiap nagkakasi dahil hindi ha lauman sin namin gumiini. Nabihan yan mga kataw tayo manguran na kama Islam na yadto nabi ang mga miyabot in waktu na to na kalukalo ang mga waktu ka inshallah subhanahu wa ta'ala kaluka ka na pan na to in pakaradyaan na biya na sinagi ando bukon to din maksud sing kami biya mga amuin manglugo sa parkala ini sa sumagawa mamaita, akalasahan sing kami, kakampungan sing kami, kabagay-bagayan sing kami, ando kaylo, karena na malasa kami maglasya, magkampung, malasa kami magbagay-bagay, na ininhi pasampay pa mga ini kaluwarga, kalasahan, in mga pakaradyaan ini, kalo-kalo ini magmumpaat, ha mga sila mabaya tumayma, na hindi, inyan tupuas parkala, kanya-kanya kita niyo, damaghinang sinamal na to mga kataw tayo manguran mga humbay dako kanyo katana waktu ini aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين